Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү биһиги биэриибит аата Хомуур аат Таатта диэн. Тоҕо биһи Тааттаҕа ордук болҕомтобутун уурабытый? Тоҕо диэтэххинэ Тааттаттан саха литературатын төрүттээбит дьон бары тахсыбыттара. Иккиһинэн буоллаҕына политсыылка дойдута итиннэ наһаа элбэх киэҥ Россияҕа баппатах үөрэхтээх баҕайы дьон кэлэн саха тылын даҕаны, саха культуратын даҕаны аан дойду таһымыгар таһаарбыт дьон итиннэ кэлэн олорбуттара. Ол дьоҥҥо үөрэммит, ол дьон сабыдыалларыгар түбэспит Таатта дьоно-сэргэтэ ураты дьон. Ото бу түөлбэҕэ Таатта олохтоохторо, Таатта чөмчөкөлөрө, кинилэр бээлэрэ оттон эмиэ олус элбэҕи хомуйан Эдуард Карлович Пекарскайга даҕаны бэлэх ууммуттара, оттон уонна олох бу хойукка дылы дьэ кинилэр хомуйан былыргыны биир сиргэ тиһэн оннук эмиэ бааллар этэ. Уонна оттон итинтэн биирдэстэрэ Анатолий Слепцов аҕатын эмиэ итиннэ киллэриэхпитин баҕарабыт. Кини норуот матыыбыгар олоҕурбут саха мелодията, саха ырыата, алтуонус сыллардаахы, хэттуонус сыллардааҕы ырыата норуот олус ылыммыта, сөбүлээбитэ. Онон биһиги эмиэ итини Таатта хомуйааччылара, Таатта чинчийээччилэрэ диэҥҥэ эмиэ киллэриэхпитин баҕарабыт. Онон дьэ биһи бүгүн хомуур ааппыт Таатта диэн. Бүгүн биһиги биэриибитигэр кытта кэллилэр Саха народнай суруйааччыта, Россия суруйааччыларын сойууһун үрдүкү сүбэтин чилиэнэ Николай Алексеевич Лугинов, критик уонна ыччакка саха литературатын тиэрдээччи, үөрэтээччи, поэт Рустам Каженкин уонна саха народнай суруйааччыта наһаа элбэх бэлиэтээһиннэри оҥорор чинчиһит бэрдэ Ойуунскай аатынан бириэмийэ лауреата Семен Андреевич Попов Тумат, Саха народнай артыыһа, Советскай Союз государственнай бириэмийэтин лауреата Герасим Семенович Васильев уонна бүгүн дьэ биһи кэпсэтиэхтээх киһибит уола Анатолий Слепцов Тааттаттан төрүттээх. Маҥнай тылы Николай Алексеевичка биэрэбит. Биһигиттэн Тааттаны наһаа сүгүрүйэ, ытыктыы үөрэммит көлүөнэбит. Былыр-былыргыттан биһи оннук оскуоланы барбыт, оннукка үөрэммит көлүөнэбит. Ол онно өр сылларга Таатта дьоно кыһарҕаны, туоратыыны көрсүбүттэрин, ону биһи илэ бодо билбит, көрсүбүт дьоммут. Онтон ол туоратыытыгар кэнникиттэн эмиэ биһи кытыннахпыт дии. Билигин Тааттаҕа сыһыаммыт оттон махталтан ордук туох кэлиий? Саханы саха оҥорбут литератураны силистээбит, төрүттээбит Таатта улууһун туһунан уонна ол былыргы иҥэн хаалбыт культура ол культураҕа тирэнэн таххабыт литература буоллаҕа дии биһи литературабыт. Биһи бу кэпсэтиибитигэр итини дириҥник чинчийэр наһаа туһалаах уонна наһаа наадалаах. Уонна кэлэр да көлүөнэҕэ биһиэхэ бу 33 улуустаах саха омуга хас биирдии улуус туох эрэ уратылаах. Элбэх былыргы уустартан силис-мутук тардыбыт биһи кырдьаҕас омукпут. Онтукпутун биһи өйдөөтөхпүтүнэ, билиннэхпитинэ биһиэхэ бу улахан туһалаах уонна улахан наадалаахпыт. Бу Анатолий кэнники кэмҥэ бу таххан биһини улаханнык үөртэ, соһутта. Аан бастаан олох кылгас кэпсээннэрин миэхэ аҕалбыта. Ону кэрэхсээн уонна ол быыһыгар сахалыы сүккэн баайы кэпсээннэр. Ону мин киниэхэ бэйэм сыанабын эппитим уонна салгыы хайдах үлэлиирин эмиэ сүбэлээбитим. Уонна кини миэхэ ити нууччалыы суруйбут эсселэрин көрдөрбүтүгэр мин ону наһаа биһирээбитим уонна бу доҕор икки тылынан суруйаргын олох мантан тэйимэ диэн. Сахалыы суруйуу биир, нууччалыы суруйуу олох эмиэ атын. Онон бу икки ардын араара үөрэн бастакыттан диэн. Кини утумнаахтык итини дьарыктанан, онтон дьэ да нуучча литературатын ити сабыылаах конкурсугар аһаҕас эбитэ буоллар хайдах көрөн туран нуучча буолбатах киһиэхэ итинник улахан бириэмийэлэри биэрэ туруохтарай. Онон бу сабыылаах конкурстарга кини бу уһулуччу улахан ситиһиитинэн кини бу дьоннор дьиҥнээх нуучча дьоннорун нууччалыы суруйан кэрэхсэппитэ, биһирэппитэ биһиэхэ улахан үөрүү буолар. Ити этэллэр дии, сахалыы билбэт киһи биллэн турар элбэҕи сүтэрэр. Ол гынан баран биһи сахалыы билэр дьоннордоохпут, ол гынан баран сахалыы наһаа сахалыы өттүгэр охтубут киһи нуучча тылыттан тэйбит киһи эмиэ хайдах эрэ оҕустарыылаах курдук буоларын биһи олоҕумнуохтаахпыт. Онон икки омук тылын баһылаабыт киһи опыттара биһиэхэ бааллар. Ол опытын салҕаан сахалыы даҕаны, нууччалыы даҕаны тэҥҥэ суруйар эмиэ биир сүрдээх дьикти хайысханы бу салҕааччы буолар Анатолий Слепцов. Аҕата норуокка улаханнык биһирэммит, норуот кутун туппут улахан ырыаһыт уонна улахан интеллигент сайдыылаах киһи буолар. Норуот наһаа ытыктыыр киһитэ буолар кини аҕата. Ол киһи дьэ олох оһоҕос түгэҕинээҕи оҕото, хаамай кыра оҕото. Биллэн турар кини өйдүүрэ аҕыйах буолуо, аҕатын олох кыра эрдэҕинэ кини аҕата бараахтаабыта. Дьэ ол гынан баран син биир эйгэтэ баар буолуохтаах. Кини аҕатын былыргыны наһаа интириэһиргиир. Хабарха ырыатын, культуратын илдьэ кэлбит, ону билбит киһи эбит кини. Дьэ ону буоллаҕына Эдуард Алексеев диэн оччоҕо эдэр киһи буоллаҕа дии. Сүүрбэччэлээх, отутун туола илик буолуо буоллаҕа дии. Ол киһини Ачыкы Бүөтүр онно таһаарар. Ачыкы Бүөтүр бараххан наар оннук идиэйэни быраҕар киһи эбит. Анаан эдэр чинчиһити аан бастаан магнитофоҥҥа суруйар, сурукка түһэрэр чинчиһити. Онтон кэлин Америкаҕа баран олорон өлбүт Эдуард Алексеев диэн уһулуччулаах деятель, уһулуччулаах чинчиһит, музыковед. Анатолий, дьэ, ханнык биллэр ырыалардааҕый аҕаҥ? Аҕам биллэр ырыалара диэн Күөрэгэй диэн баар билеттун ким эрэ мииттэн ыйыта садьыытай хас сыллаахха оһоруллубута буолуой диэн били хахаларга аамастаан күөрэгэйи хоһуйбут мелодист ким буолуой диэн сыаналаан көрөөрү гыммыт буоллаах буолуо түмүгүн истибэтээм били дьыры-дьыры-дьыр диэн күөрэгэйи үтүктэрин отун дьон барыта аан бастаан били соһуйан ну хайдах ту эдьиийдэрбин иҥин бииргэ үөрэнэр оҕолор сордууллар эбитэ үһү. Ону ол кэнники сыаналаата хотун били тыгылы көтөрү хоһуйан бу үтүктэн эмиэ фольклор биир көрүҥэ булла дии. Ону оннотон олус да улааппыппын диэн ырыаны эмиэ дьон барыта билэр быһалаах. Аҕам бэйэтин музыкальнай үөрэҕэ суох, ханнык да инструмеҥҥа сатаан оонньообот. Бэйэтин били сүрэҕэр төбөтүгэр үөскээбит ырыаны ол тиһэн табаарыһыгар нуотата куртаран иһин ол оҥорбут ырыалардаах. Ийэм этэринэн оҕо сылдьан ол хабарха ырыата диэн Махсыаха оҕуруксут иһин диэн ырыа баар эбит. Ону ыллыыр эбит үһү. Ону онтон иһиэттэрэн буллаабыл бэйэтин ырыаларыгар холобура кылгас лыах диэн ырыалаах ол оруобуна Эдуард Алексеев 60 сыл бүтүүтэ быһалаах. Кинини көрсөн ол магнитофоҥҥа түһэрэн баран устан ылбыт уонна Америкаҕа көһөн хаалбыт. Ол аҕам 72 сыллаахха Мелодия фирма пластинка таһаарбытын истибэтэх эбит кэнники билбитим. Онно ол илдьэ баран баран Массачусетс штат университетыгар үлэлииригэр ол бу этномузыка үөрэтэригэр бу хабах ырыата маннык диэн ол лыах ырыатын туттар эбит үһү. Ону биирдэ радиоҕа истибитим. Хатылаевтар Америка сылдьан бараннар интервью биэрэллэригэр ол Эдуард Алексеевы көрсүбүттэрин туһунан кэпсээбиттэр. Онно Геннадий Слепцов ырыалара киниэхэ бааллар эбит диэн эппиттэрин истэммин ол Хатылаевтары буламмын ол Эдуард Алексеевтыын скайпынан кэпсэтэ сылдьыбытым. Онно ол эппитэ бу аҕам ырыаларын манна туттабын бэйэм үлэбэр диэн. Ол маннык-маннык ол дьэ бастакы кинигэм ровно таххабыт кэмэ этэ, ону кинигэ таһаарбытым иһин диэн кэпсээбиппэр миэхэ ыытаар диэн көрдөспүтэ ону. Ыыппытым даҕаны тиийбитэ да уһуга да билбэтим хайда эбитэ буолла били международнай почта хайдах оччолорго үлэлиирин билбэт буоллаҕым. Ону кэнники ол манна кэлэ сылдьыбыта көрсүөхпүн баҕарбытым да үлэбинэн ыктарар кыайан куоракка киирбэтэҕим. Инньэ көрсүбэтэҕим. Ону чэ ол бу билигин наар дэгэрэҥ ырыа эбэтэр кылыһах айын диэн буолар хабахха ырыатын оҥпут умунна буолла диэн ити түҥ былыргыттан кэлбит культурабыт буоллаҕа дии. Онно ити түгэр эмиэ туох дьэ туох эрэ хамсааһын сөргүтүү барыан наада эбитэ буолуо. Бэйэбит өттүбүтүттэн үөрэтии диэбит курдук. Аҥардас бэйэтэ айан таһаарбатах ырыалара буллаа дии. Оҕо сылдьан истибит, кимтэн эрэ үөрэммит ньымата буоллаҕа дии. Дьэ Герасим Семенович манна олорор дьоттон ырыаҕа ордук сыһыаннаахтара эн буолуоҥ дии саныыбын. Билэриҥ буолуохтаах ити норуот ырыата, норуот матыыба диэн туох санаалааххыный? Хайдара деді итиннэ буккуллаас баҕайы. Хороҕор эмиэ ити түөлбэлээн бараары гынар курдук гынар. Онон бата уопсайынан маннык хахалыыны ылан көрдөххө ити кылыһахтаах ырыа, дэгэрэҥ ырыа, ол хабарҕа ырыата хаамай ханнары кырдьаҕастара быһыылаах. Хайдары биһиэхэ курдук. Эбэтэр хайдах эбитэ дуу. Холобур ити тувааларыҥ, хакаастарыҥ, монголлар, бүрээттэр илдьэ сылдьар курдуктар. Ону ол төһө-төһөбүн кырдьыгын ол омук киэнэ хантан быһааран билиэххин ыйкына баран биир бэйэм итини боруобалыы сатаа көрбүтүм даҕаны хайдах эрэ киһи күөмэйэ олоро хаалар. Ону били үөрүйэҕэ суох быһыылаах, хааныҥ умнан кээспит быһыылаах. Ол иһин мин олох ити хабарҕа ырыатын чиэһинэйдик били сүрэхпэр илиибин ууран туран этэбин диэн баарбыт да. Оҕурдук эттэхпинэ улахан ити мин испэр хатаан киирбэт. Онтон ити дэгэрэҥ ырыа-тойук ити өссө Таатталыы оһуохай диэн олох туспа баар курдук, Өлүөхүмэлии оһуохай диэн туспа баар курдук хайдары туохтууллар онно син биир элбэх омуктан ханна эрэ элбэх аҕа ууһуттан таҥыллан кэлбит омуктар быһыылаах, ол иһин араастаах буолуохтаах буолар. Ити биһиги көлүөнэ истэн ол ырыаларынан улааппыт дьоммут Курступор киэнэ Игнатий Слепцов онно ол мин уһуруу эйигин хайдаах өйдөөн көрбөтөмүй диэн оччолордооҕу ырыалары ити мин таксистар иҥин диэн дьоннору кытта сылдьабын айанныыбын Бүлүүттэн маныаха диэри куораттан ити үлэбэт олоро сирбиттэн Хатастан куоракка диэри онно Урукку ырыаһыттары көрдүүр буоллулар бу хойут. Уонна миигиттэн ыйыталлар, били театрга сыһыаннаах, ырыаҕа эмиэ сыһыаннаах буолуо диэн. Ол записьтары хантан булабытый диэннэр. Ити Бааскараптаах киэннэрин, Маппай Лабаанаптаах киэннэрин. Те элбэххэ, элбэх сүөһүнү мустахха араас өҥнөөх сүөһү баар буоларын курдук. Биир атыыр үөрэтте барыта биир атыыр үөрэ буоллаҕа дии. Биэлэрэ биир өҥнөөх буоллахтарына, ол атыыр үөрэ биир өҥнөөх буолар бал. Онон бу ырыаһыт элбээтэҕинэ эмиэ араастанарын курдук, ордук бу эбэлэргэ муҥхалаатахха эмиэ элбэх балыктаах буоллаҕына, ол ыччат да балык тутуон сөп, бөдөҥ да балык баар буолуон сөп. Ото бу хойут бөдөҥө аҕыйаан иһэр, арааһа мин ити уорбалыыбын компьютерга суруйаллар быһыылаах. диэммин. Киһи маннык дууһатын хамсааһына билиҥҥи ырыаларга аҕыйаан иһэр, санаа үөскэтэр ырыалар аҕыйаан иһэллэр. Уонна холобур ысымыста ыыт диэни биир ырыа иһигэр 48-та хатылаатахха туох ис хоһоонноҕун мин олох өйдүү сатаабытым да кыайан өйдөөбөтөҕүм. Ону ол тулуйан аахпыппар баһыыба ол холобурун ол ырыаны муодунай били бириэмэннэй хамсааһыннар ыйааһыннара хороҕор маннык хайдаары түөрэҥэлэтэр. Дьиҥнээх ырыаны толорооччулар Эдьиий Марыына буоллун, Бааскарап буоллун, Лабаанаптар буоллун, эн биир дойдулааҥ Анастасия Лыткина билим оннук туун кэтэн баран диагонально маннык тахсан кэлбитигэр мин манна музыкальнай училище үөрэнэ сылдьан тахсан маннык турунан ааста даҕаны. Кини хайдах тыллаатын ону сөбүлүөххүн сөп гына тахсар. Ордук ис маннык кыахтаах күүстээх ырыаһыттары. Оны кинилэргэ подтасовка да наада суох, музыката иһиллэрэ да наада суох апти. Киниэхэ ырыатын ис хоһооно, матыыба уонна тыла ол хөп оҥорор киһини. Дьиҥнээх ырыа диэн оннук буолуохтаах диэн мин, мин туохтаахпын. Ис санаалаахпын. Игнатий Селевцев итэн аҕаҥ эн итинник киһиттэн туох эрэ кэлэн ол аан дойду бириэмийэтин игин ылар буоллаан диэтэ. Онон ити улахан иэс итиэҥ ол дьиҥинэн ол бииринэн эрэ тохтообоккун буолаа. Онон хөп буолан хаалыа суохтааххын. Бэйэлэрин бэлиэмэлэригэр бэйэлэрин туохтарын олох күүскэ толорбут дьоннор буоллаа. Ити холобурун Хрустубор Максимов да буоллун, Игнатий Слепцов да буоллун, ити Трофим да буоллун, Михайлов да буоллун, уопсайынан оччолордооҕу онтон ол Аркадий Алексеев онно олорсон отаха хайра барыта манна сылдьар сахалыын, атын сиргэ сылдьар сахалыын барыта Аркадий ырыалара буола сылдьыбыппыт. Уонна ол куһаҕан ырыалар буолбатах. Ол төһө даҕаны Бүөтүр Тобуруокап Хаа дьэ хоһооҥҥор ырыа суруйбут үһү дии диэбиттэрин суох мин ла-ла-ла диэн хоһоону суруйбатаҕым диэбит үһү оҕонньор. Оннук отук кыра-кыра итинник нюанстар бааллар буоллаҕа дии. Саха театра Ойуунскай аатынан дии. Таатта народнай театр Ойуунскай театрынан били баарыҥ быыһаабыт театрыҥ апта. Ону ити Ханнык эрэ бириэмэҕэ ити сахалар бэйэтэ дьикти баҕайы омуктар. Дьону кэлэн били сибигинэйэ сылдьар дьон баар бааллар буолта күн бүгүнүгэр диэри бааллар. Миэ мин кулгааҕым да аҕыйах киһи сибигинэйиитин иһиттэҕэ дии. Ону тоҕо бу икки театр маннык туох-туохтааҕый? Ойуунускай дойдутугар баар буоллун, оттон биһиэхэ баар даҕаны ити холобур болуоссатын Ойуунускай аатынан тэрилтэҕэ. Ойуунускай турар тиэргэнигэр үлэлиибин мин. Ойуунускай театрын аатынан театр үлэһитэ, ону иҥэринэн ба тахсан Орджоникидзеларга атын ыал тиэргэнигэр тахсан киирбиппит. Татаардарга иҥин ити болуоссаттары, онно памятник турар, онно тэрилтэ баар, оннук маннык били дьоҥҥо тиийимтиэ уонна дьоҥҥо дьайыылаах гына биир сиргэ түмэллэр. Биһиги тоҕо эрэ ол пуорпут ити Манаас киэнин курдук холобур Ньургун Боотур диэн баран Ойуунскай болуоссата диэххэ. Уонна ордугургу саныыбын Таатталарга эһиэхэ. Итиччэ ити нуучча интеллигенцията боҕону итиирдик аҕалан кутан кааспыттарын эһиги эрдэ үөрэхтэммит дьон, эрдэ уруксуттаммыт дьоммут. Онон ити олорун уусуран ити суругунан литература олох ыйа сытар бу. Онон холобур ким суруксут ол суруйдаҕа дии бат. Онтон суруйбат киһиҥ буоллаҕына норуот литературатын быһыытынан, тылынан литература быһыытынан илдьэ сылдьар буолар. Онон ити маҥнайгы сурукка түһэриллибит айымньылар Таатта сириттэн итинник сүрүннээн үөскээбиттэрэ олох ким даҕаны ону мөккүһэр да кыаҕа суох уонна бэйэтэ айылҕа оннук ыйан биэрбит быһыылаах диэммин ити саныыбын. Таатта сүрдээх дьикти сир диэтибит уонна Тааттаҕа итиннэ тирэх буолбут дьон элбэхтэр. Олортон оттон биһи кэммитигэр биһи билэр киһибит Егор Дмитриевич Андросов буолар. Олох сир түннүгэ киһи, элбэх баҕайыны хомуйан хаалларбыт уонна элбэх бааны суруйбут киһи. Дьэ бу маннык быйаҥ курдук маннык элбэх бааны тииһэ илдьэр буолааччы кини эмиэ. Семен Андреевич, сөп Доҕотторбут этиилэрин истэ олороммун олох тугах санааҕа кэллим. Барыта ханта хаҕаламмытай? Таатта Таатта буолуута туох таһаҕаламмыта. Егор Дмитриевич Николаев Первэйтэн, Боотурскай улуус кулубатыттан. Ити өйдөөх киһи Егор Дмитриевич Николаев Первэй көрдөһөн ааттаһан уголовник сыыннайдары буолбакка эрэ үөрэхтээх хаардаах сыыннайдары олохсутуохха диэн көрдөһөн ити Тааттаҕа норуот аатыттан выступление оҥороннор арааска кыттаннар бэйэлэрин буойун биллэрэн онно Варшаваҕа араас кэмнэргэ бырачыастарга кыттыбыт дьоннор сүнньүнэн поляктар кэлэннэр ити Тааттаҕа олохсуйбуттара. Ити алдьархайдаах улахан биһиги нациябыт улахан дьоллоох түгэни тобуланнар ити биһигини өрүһүйдүлэр. Ити поляктар кэлэннэр Таатта ырыатын-тойугун, Таатта фольклорун академическай таһымҥа таһаарбыттара. Образцы якутской народной литературы диэн олус улахан Живая страна диэн сурунаалга игин таһааттааннар игин. Онон ити Тааттаҕа сүрдээх улахан төрүтү уурбуттара. Ону утумнаабыт дьоннортон биирдэстэрэ дьэ бу Анатолийбыт аҕата буолар. Ардыгар историческай кырдьыкка тиийэргэ бэрт кыра даҕаны чахчы олус улахан эйгэни арыйан сөп. Холобура, кини хабарҕа ырыата баар диэн этэр. Хабарҕа ырыатын толорор. Да бу хабарҕа ырыата биһигини ханна тиэрдэрий? Бу медицинскэй бассейҥҥа, Монголия истиэптэригэр, бу Дальний Востогунан, бу Гималайга тиийэ, бу Улуу Алтайга тиийэ тиэрдэр тардыылаах тыл буолар. Ол култуураттан иҥэн хаалбыт биир түгэни бу киһи аҕата норуотугар хаалларбыта бу олус үчүгэй дьыала буолар. Онтон атын холобур суох эбит. Биһиги дьолбутугар хата кини ону истибит эбит, ону ити хаалларда. Ити олус улахан былыргы культурабытын санатар. Биһи дьиҥинэ ити ырыаҕа наһаа улаханнык сүгүрүйүөхтээх этибит дии саныыбын ити ырыаҕа. Ити төһөлөөх элбэх итинниктэр умнуллубуттара буолуой эптэ. Итинник утум баар буолан, эптэ итинник утум баар буолан Таатта дьоно эһэргэтэ итинник утуму былыр-былыргыттан убаастыыр буоланнар итиннэ улахан тардыысталаахтар. Егор Дмитриевич Андросов олус кыһалҕалаах кэмҥэ Таатта историятын үөрэппит дьоннор. Сабыылаах кэмҥэ. Ол сабыылаах кэмҥэ, түргэннээх кэмҥэ Таатта бары уһуйааччы бүтүннүтэн националистан аатырбыт кэмнэригэр олох эрдэттэн хомуйаннар, олох кистээн баттаан сылдьаннар ити кэлин уһугар ону даҕаны тойон таҥара киниэхэ күнү-дьылы биэрэн ити Андросов ити таһаарда. Онон норуот историятын кистээһин, норуот историятын кичэмнээхтик тутуу биһиги сахалары элбэҕи өрүһүйдэ. Өскөтүн Кулаковскайдар эһэлэрин суруктарын-бичиктэрин илдьэ хаалан баран үчүгэй кистээбэтэхтэрэ буоллар, башарыҥҥа биэрэн наукаҕа таһааттарбатахтара эбитэ буоллар, алдьархайда олоҕун сүтүк таххыахтаах этэ. Мин таайым бу Сэмэн Нонгородов даҕаны суругун-бичигин кини кэргэнэ огдообото икки улахан эдьиийдэрэ кистээбэтэхтэрэ эбитэ буоллар, билин биһи туохха тирэнэммит кинигэлэр суруйуохпут этэ. Онон сахалар былыр-былыргыттан үөрэхтээх дьоннорун, билиилээх-көрүүлээх дьоннорун олус убаастыыр убаастааһын дириҥник өйдөрө үөрэхтэрэ импит иммит көлүөнэ дьоннордоох буолан киһи бүгүн наһаа улаханнык өрүһүннүбүт дии саныыбын. Ол өрүһүллүү ити биһиэхэ Таатта култуурата диэн бэрилиннэ. Дьаҕардаах сахалары умса уурбут киһи, биһигини сиэ аһыы сатаабыт киһи баар. Ол киһи ааттыыр күн-дьыл кэллэ. Ол Ашурини Арсалуис Михайлович диэн советский литровед, критик. Бу киһи очерки панисоциализма и пантюркизма в России диэн адьааддаах ыарахан кинигэлэри суруйталаан ити ону биһи дьоннорбут сорох-сорохтор сүһэн ыланнар баалкылаһыҥҥа биһи норуоппутун улаханнык атахтаабыттара. Ол төрдүн уурбут киһи бу Аршурина. Таатта көмүскэниитин биир боппуруоһугар мин этэрдээхпин. Мин таайым Сэмэн Нугуратов аркыыбын үөрэтэ сылдьаммын биир суругу булбутум. Кулаковскай материал изучения верования якутов диэн олус үчүгэй үлэлээх буотта. Ол үлэтин буолла Тарасанскайдаах тахсыбытын кэннэ критикэлээбиттэрэ. Ол критикэлээбиттэригэр туран Нонгородов олоруу таран ыстатыйа суруйбута. Эһиги саха итэҕэлин тас эрэ өттүн билэҕит. Оттон Кулаковскай Саха итэҕэлин ис өттүттэн билэр диэн. Дьэ, дьаҕайдаах көмүскээһин буолбат да. Онон сахан тилигэннэ саллаа хастан соҕуру барыта бэйэ-бэйэлэри сиэһэр сылдьыбыт омуктар буолбатахтар. Көмүскэһэр кэннэ дьэ дуорааннаахтык көмүскэспит дьоннор этилэр диэн этиэххэ сөп. Онон Таатта култуурата ханна улахан үчүгэй баар буолар да, ол киниэхэ саба түһүүлэр үөскүүллэр. Ханна үчүгэй улахан дириҥ култуура чүөмсэ үөскүүр да, ону көмүскэһэр култуура үөскүүр. Онон ити Таатта биһи норуоппут өйүн-санаатын, көмүскэнэр өйүн-санаатын буһарыыга хатыры улахан оруоллаах улууһунан ааҕабын. Үчүгэй баатык этте. Сэмэн наһаа үчүгэй түгэни эттэ. Биһи дьоммутун пантюркизмҥа буруйдааннар өлөрбүттэрэ. Ити өһөрбүттэрэ, ити улахан дьоммутун. Ол саҕана ол пантюркизм диэн тугун да билэр киһи суох этэ. Түүрдэр олох хаамай самнан культуралар бытарыйан түүрдэр ким кими кытта аймахтыы буоларын даҕаны билбэт үрүкү-түрүкү кэмнэригэр ити тарҕаммыта аан бастакы туох ити Японияҕа сэриигэ кыайтарыы кэнниттэн бу кытайдар манна кэлиэхтэрэ диэн Кытайы утары ол. Олох бу өтөрдөөҥө диэри таххар этэ. Олох туора буолара биллэр. Пропагандистскай олох туора буолара. Национализм диэн олох туох даҕаны проявлениета суох этэ. Ону хымыйаннан ити буланнар, булаһатааннар ити Сэбиэскэй Союһу онон аллараппыттара. Ол буоллаҕына ити арҕааҥҥы политика. Аны биһи суруйааччыларбытын антисоветчиктары хайгыыллар. Бу советскай литератураны икки тахха институт по изучению советской литературы үөскииһиллибитэ. Тугунаары 200 наһаа сөҕөр киһи. Оттон биир да эбитэ буоллар, 10 да буолбута эбитэ буоллар, төһө оҥоруо этэ буолла. Хоок 200. Бу тугуй? Туох баарбытын барытын ону ырытан уонна тут же антисоветскай буолла, ону хайҕаан улахан хаһыкка, арҕааҥҥы хаһыкка, Англияҥын улахан хаһыттарга таххаллар. Ону биһи дьоммут ол дьоннору сразу бэчээттээн киирэн бараллар. Онно баппат дьоннор биһиэхэ уонна кэрэхсэммэттэр. Онон ол дьоннор направление сөп түбэһэр. Аны пантюркизм диэн это ровно западный. Суугу ким пропагандалыай? Ким таһаарыай суох проблеманы? Онно интэриэстээх киһи таһаарар буоллаҕа дии. Дьэ биһи буоллаҕына инникитин итини көрүөхпүтүн наада. Инникитин бу ыччакка итини кэпсээн хаалларыахпытын наада. Бу тумат курдук сир түннүктэрин кэпсэтэн ити алдьархайдаах улахан саха туһугар подвиг оҥорбут дьоннор бааллар. Олору, олор ааттарын биһи кыһыл көмүс буукубаннан дьэ биһи историябытыгар суруйуох тустаахпыт. Рустам, марын биличү бааты кэппитиҥ дии ороһуттар тустарынан Егор Дмитриевич Андросов документальнай хоруйуулара бааллар. Онтон буолла художественнай хоруйуутун дириҥэтэн биэрии курсуннаахха чэрэ ити туһунан. Манна баҕар көрөөччүлэр эдэрдэр наһаа да аҕыйаҕы хаҥараллар диэн гынан баран аҥаарбыт истээччи аҥаардаах манна олорор диэн этиэхпин баҕарабын. Егор Дмитриевич Андросов тыыннааҕына биһи түбэһэн биирдэ тиийэн дьыбыттаахпыт киниэхэ хаһааҥкыммын диэбиппэр мэтээллээх тиэхээн оччоҕуна сыдьаанаҕын дуо диэбитэ. Ол биһи аҕа ууска биир хаамай туохтаабыта биллэр киһи. Ити Чурапчы таҥаратын дьиэтигэр Бэстээх биэрэгиттэн оҕуһунан куолакалын иллэр уонна ол куолакалын өссө ол оҕуһунан таттаран үөһэ туруоран ыйыыр киһи буоллаҕа дии. Инньэ гынан ыраахтааҕыттан мэтээл ылар. Егор Дмитриевич биир хаамай улахан үтүө-өҥөтө хахалар төрүччүлэрин оҥорууга сытар буолуохтаах диэн. Баҕар эрдэ баара булуо, гынан баран ити маассабайдык киэҥник хахалар төрүттээх, төрүччүлээх эбиппит диэн ким ханнык аҕа ууһа буолар эбитий диэн эллиттэн төрүттээхпит дуу, омоҕойтон төрүттээхпит дуу диэн итинник кэпсэтиилэр күүскэ ол кэнниттэн барбыттар диэн өйдөбүллээхпин. Билигин холобура үгүс киһи итини билэр, арааран өйдүүр уонна ити кэлин улахан Саха сирин улахан аҕа уустарын төрүттэрэ диэн эмиэ кинигэ тахсыбыта. Онно мин холобура төрүтүм эмиэ баар, онон ааҕан таһааран бу мин кимтэн төрүттээхпиний диэн, хаһыс көлүөнэбиний диэн эмиэ суоттаан таһырыахха сөп курдук. Оруоһуттар дьылҕалара Таатта сиригэр эрэ сыһыаннаах буолбатах, уопсайынан сахаларга, саха интеллигенциятыгар, саха прогрессивнай өйдөөх-санаалаах араҥатыгар, оннук дьонугар сыһыаннаах улахан трагедия. Ону билигин даҕаны хитэ өйдүүлүкпүт ити арай тээн эппитин курдук аан талҕа таххыбытын кэнниттэн хин онно күүстээх болҕомто ууруллан кырдьык даҕаны боруоһуттар кимнээх этэй диэн ыйытыы эҥин туран эрэр курдук. Ону ол киһи барыта оннук билигин күннээҕитигэр охтон хаалбыт курдук үйэлээҕи уруккуну уонна бу биһигини урукку өттүгэр ким сайыннаран, ким иннинэн түһээринэхтэрин сүүстэриттэн өйүүр, кэннинэн түһээр кэтэхтэриттэн өйүүр уонна ол сайдыы өттүн тутуспут дьоннор кимнээх этэй диэн билэр киһи эмиэ аҕыйаан эрэр курдук. Оттон кэпсэтии быыһыгар киһи барыта өйдөөх курдук, киһи барыта барытын билэр курдук. Ол гынан баран итинник улахан норуот таһымнааҕы фундаментальнайы историяҕа сыһыаннааҕы кэпсэтэн киирэн бардаххына хоошкунан түһэллэр. Уох. Ити биһи оскуолабытыгар киириэхтээх. Ол литература биир өттүнэн биһи ол өттүгэр улахан сүүйтэриибит суох, улахан айымньыларбыт барыта киирэ сылдьаллар. Урут Саха сирин географията, Саха сирин историята диэн учебниктар оҥоһулланнар, ханнык эрэ оскуолаларга били программалары көҥүллүүр буолан киирэ сылдьыбыттара. Ол киирэн оҕо төрөөбүт улууһун, онтон дьэ Хахатын сирин, онтон дьэ төрөөбүт дойдутун билэн инник хыйа кэҥэтиэхтээх диэн саныыбын мин. Таатта тематыгар өр баҕайы кэмҥэ били үөрэххэ ылбатах кэмнэрэ бу Таатта дьонун ити туох эрэ улахан баҕайы охсууну оҥорбут. Таатта дьонугар аны онон иһиттэрэн буоллаҕына бу хахаларга барыларыгар охсубут. Тойтаха Егор Дмитриевич курдук өйдөөх дьон дьиҥэр иһин баар буолуо эбитэ буолуо буоллаҕа дии. Ол гынан баран ол үөрэххэ киирбэккэ ускул-тэскил баран хаалан, дьэ ол араастаан дьылҕалара хаҕыллан итиннэ биһиги төһөнү тугу сүтэрбит буолуохпут мин биллибэт дии саныыбын. Ссылка кэлбит дьоннорун туох буллаа дии диссидентскэй соҕус көрүүлээх дьоннор буолан хаалбыт. Инньэ эмиэ үөрэхтээһиммит ол арҕааҥҥытын ааһан өссө диссидентскэй элеменнаах буолан хайда эрэ атын өттүттэн өтө тахсан дьэ ити көрүүбүт анаарыыбыт арыы атын оҕус игин буолан да аны хаалы дьайара буолуо диэн эмиэ хабаҕалыахха диэн Егор Дмитриевич ото мин эмтээбит киһим оҕонньор иһин алтыспытым. Ону дойдубут сирин-уотун игин ааттарын иһин үөрэтиигэ наһаа болҕомто уурар игин оҕонньор этэ. Ону киниттэн эмиэ били истибитим. Бу сир-дойду аата дьиҥ туга суолтата туохха сытарын аан бастаан өйдүөххэ наада. Ону билиэххэ наада. Онно туох дьоннор олорбуттара, хайаабыттара ону Онто сиэттэрэн дьэ дьиҥ биһи туохпут историябыт, олохпут оҥкул онтон таххар диэн кини этэр буолар этэ. Ол өттүнэн били ол арҕааҥҥы үөрэх дьайыытыттан ураты оҕустук эмиэ көрө сатыыр дуу диэн бэйэм сыаналыыбын. Оччотооҕу кини кытта алтыспыт кэмнэрбит. Бу уруксун барахсан баара буоллар эмиэ итиннэ улахан бэйэтин тылын этиэх хаалла. Итини наһаа үчүгэйдик билэбит Таатта дьонун, Таатта ыччатын сойуолаһыыны, анаан сойуолаһыыны. Уонна Таатталары үөрэххэ ылбат буолуу, Таатталары салалтаҕа таһаарбат наһаа чаҕылхай дьоннор бааллар этэ үөскээбиттэрэ. Огума олох таска тутулла сылдьыбыт ити чээрин иҥин диэннэр үрдээх уһулуччу дьоннор бааллар этэ Аргуновтар диэннэр. Таатта иһэрин тоҕо маннык дьоннор Ойуунускайдаах курдук таҕыстылар. Былыр-былыргыттан манна традиция баар эбит. Эйгэ үөскээбит дойду эбит. Наһаа мындыр өйдөөх дьоннор онно ол дьоҥҥо сыһыан олох ураты эбит. Ити Егор Дмитриевич эмиэ наһаа дьон ытыктыыр авторитеттаах киһи этэ. Оннук дьоннору уһулуччу туталлар. Оннук эйгэ үөскээбит. Оннук эйгэ суох хэригэр наһаа ыарахан буолар. Дьонтон таһыччы дьоннору төттөрү эккирэтэр, сойуолаһар сири да баар буолуон сөп. Олох түҥ хааһах дойдуга. Оттон Тааттаҕа буоллаҕына төттөрүтүн бэйэлэрин көмүскэнэр, норуот көмүскэнэрэ диэн. Итинник Егор Дмитриевич курдук дьоҥҥо сүгүрүйэ үөрэнэллэр. Наһаа ылыналлар, инньэ гынаннар кинилэри наһаа аптарытыаттаан кинилэр үлэлэрэ-хамнастара онон табыллар буолар эбит. Сайдыы, үөрэх сайдыбыт эйгэтэ үөскээбит Тааттаҕа. Ону биһи билиэх тустаахпыт. Елена Степановна Миронова биэриитигэр Риас Кулаковскай устубута баар этэ. Онно эмиэ Таатта туһунан ыйытыы биэрэр. Дьэ тоҕо итинник бу тахсан кэллилэрий диэн. Ону дьэ ким билэр диэн баран оҕонньор ааттыын даҕаны ол нарын талба сиргэ маннык сирдээх-уоттаах дойдуга сүгэннэн балтаннан оҥорбут курдук тыллаах-өстөөх киһи хайдах даҕаны үөскүөн сатаммат диэн. Ити били эйгэтин туһунан. Инньэ гынан ити айылҕата бастатан туран итиннэ наһаа улахан суолталаах уонна биир кылгас санаам бу билиҥҥи түгэҥҥэ Баайаҕа культурнай, духуобунай киинэ Тааттаҕа ити Баайаҕа буолла диэхпин. баҕарабын. Ол бииринэн Мандар Уус итиннэ үлэлииринэн хамныырынан уонна кинини бу Таатта бүтүннүүтэ, саха дьоно бүтүннүүтэ билиниитинэн, иккиһинэн буоллаҕына итиннэ туох эрэ кырдьык ити киһи тылынан кыайан эппэт, көннөрү өйүнэн кыайан өйдөөбөт, туох эрэ итинник энергия баарынан ити сир киин буолла диэхпин баҕарабын. Баайаҕаҕа эрдэттэн баар этэ. Мандар тахсыан иннинэ сүдү кинигэлэр эҥин тахсыахтарын инниттэн айаҥар. Таатталар ити биһиги кэпсэтэр кэпсэтиибит курдук боппуруостары өйдөөбөттөрө ыраатта. Сүрдээх дириҥник өйдөөтүлэр. Ол иһин сүрдээх утумнаахтык Таатта историята сыһыаннаах кинигэлэр элбэҕи таһаардылар. Онон норуот бэйэтин үтүөтүн-өҥөтүн мэлдьэһиннэрбэт туһугар охсуһуута үтүө холобура Тааттанан, Тааттаттан көстөр диэхпин баҕарабын. Таатта дьикти дойду диэн бары эттигит. Оттон мин Егор Дмитриевиһы кытта эмиэ олус чугастык билсибитим уонна хас сайын аайы ыҥыран үс сайын этэ дуу, түөрт сайын этэ дуу ытык бэлиэ сирдэринэн айаннаабыппыт. Онно ол ол сирин аатын кэнниттэн ити Анатолий эппитин курдук бу сиргэ аналлаах хайаан да туох эрэ үһүйээннээх буолар. Киһи олох кини обаянитыгар ылларан кэбиһэр. Кэлин сылларга олох нэһиилэ да хаама сылдьар буоллар иһин биир чэ Евдокия кэл диэн оннук устубуппут. Үчүгэй баҕайы этэ уонна аан дойдуга тобаппатах игин араас өйдөөх-санаалаах дьон кэлэн баран бу Таатта дьонун обаянятыгар, бу саха дьонун обаянятыгар ылларан баран бу культураны аан дойдуга таһаарбыттара, бу культураны хомуйбуттара, бу культураны үөрэппиттэрэ. Ити Стремскэй да буоллун, Пекарскай да буоллун, дьэ үрдээх дьикти түгэн дии. Уонна оттон Тааттаттан Россия наукаларын академиятыгар үлэлээбит саха чинчиһитэ Мария Андросова Пекарскай олох уҥа илиитэ диэн. Уонна оттон Санкт-Петербурга илдьэ барбыт кинитэ суох ити кинигэ хайдах да тахсар кыаҕа суох эбитэ буолуо. Уонна биир ыарахан теманы хаарыйан аастыбыт. Ото дьон билэр гынан баран ол Хурукка игин тиһиллибэтэх буолуо буолан баран Тааттаны атарахсытыы темата онтон харыстанан буоллаҕа буолуо Таатталар оҕолорун нууччалыы иитэр буолбуттара ол түмүгэр бу Анатолий Слепцов диэн нуучча бастыҥ уруйааччыта буолан аатыран таҕыста. Ити эмиэ дьикти көстүү онон булла ити ис куттарыгар бүтүннүү баар. Уонна бу биэриим түмүгэр эмиэ Таатта киһитэ олох эрдэ эмиэ бу дойдуттан барбыт Николай Денисович Неустроев ээ сахаада эрэйдээх сахаада диэн хоһоонноох ол хоһоонугар буолла кэлэр кэмнэргэ киртитэн испит кэрэ дьонноргут кэрэхсиир күнүн кэлиэҕэ да кинилэр кэмчитийэн биэриэхтэрэ. Атын дьылларга амныалыы саныыр айыыҥ аймаҕыттан хастара хааларын ааҕан көрөөр, оччоҕо баҕар хойут буолуоҕа диэн тылларынан бу биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ дылы.